Le monde naît. Hésiode, paysan, pasteur, aide à l'origine des monstres, peuplant son dire de créatures hybrides, peuplant son siècle, peuplant le monde, terre, cieux, cherchant dans la divinité ce lieu où hommes et bêtes se confondent, cherchant théogonie, cosmogonie, tératologie. L'ordinaire entendu dans l'extraordinaire. On dirait que le monde est à peine plus âgé que l'art de faire le monde. Cosmogonie, généalogie monstrueuse, Chrysaor, surgit d'une tête tranchée, unie à Caliroé, engendrant à son tour, engendrant Gérion aux trois têtes, engendrant Echidna, engendrant à son tour, engendrant Cerbère aux 50 têtes, gardienne dévorante des enfers, engendrant l'hydre de Lerne, engendrant la chimère aux trois têtes, engendrant la sphinx, engendrant le lion de Némée, engendrant la perte des humains, engendrant enfants monstrueux, engendrant à leur tour. Tératologie, cosmogonie. Le monde naît, Homer chante. Chante la noire mort, chante la guerre, chante l'errance, chante Ulysse. Ulysse céphalopode, monstre en son genre. Mille ruses, mille tours, mille discours. Parlant aux non-semblables, parlant à qui ne mange pas le pain, parlant à qui. Dans son cœur farouche, ne répond rien, mais se rue, étend les mains, saisit deux hommes, les écrase comme des petits chiens, cervelle jaillissant et coulant sur la terre. Iliade, Odyssée, livre monstrueux, plein de la noire mort. Blouse de blatte sur l'autre rive, au-delà d'ici, une petite histoire. Le monde plein de silence n'en finit pas de se raconter. Réintégration, souvenir de la maison des morts. Trois royaumes. Chant 3. Voyeur d'outre-tombe aux portes de la cité dolente, moi dont la tête était sainte d'erreur. Stupeur. Ignorance. Regarde. De cercle en cercle. Regarde jusqu'au fond du gouffre sombre. Mille et une nuits, un siècle de silence. Regarde, trois fleuves,
trois faces. Regarde des corps morts qui n'ont plus de sensibilité qu'à la douleur. Moi, dont la tête est éteinte d'horreur. Regarde. Regarde les malheureux qui ne furent jamais vivants. Regarde ceux qui, pour eux seuls, regarde ceux qui n'ont pas l'espérance. Regarde et passe. Regarde, passe, tombe. Tombe comme un homme pris de sommeil. Tombe au-delà, tout près. Juste derrière la porte. Seuil. Je ne vois rien, mais j'entends. Je l'ai frappé, j'ai couru. Je vais mourir si tu ne m'ouvres pas. Je ne vois rien, mais j'entends. Je n'ai plus de courage. Il fait si noir. Je suis si petit. Si petit. Tomber comme un homme. Tomber comme un homme pris. Tomber. On entend la chute d'un petit corps derrière la porte de fer. Seuil. Avoir peur. Seuil, 1894. Un être qui aurait les allures de la vie sans avoir la vie. Souvenir de la maison des morts, chronique martienne. Un petit garçon dans la cour, un petit garçon derrière la porte. Cette faiblesse immense et inutile. Ce côté de l'âme qui est comme la face de la lune qu'on n'a pas aperçue depuis le commencement du monde. Erased head, comme la face de la lune dans le silence à jamais prise. Ou vie de l'espace, intelligence étrangère. Les anges hors là, exilés. Un être qui aurait les allures de la vie sans avoir la vie. Souvenir de la maison des morts. Souvenir d'avoir été dans un endroit très sombre et d'avoir parlé à des gens que je ne voyais pas. Souvenir. Rémanence. Réintégration. Regarde. C'était demain. Le monde n'en finit pas. Utopia. Utopia. Uchronia. Rêve s'il en fut jamais. Regarde. Le présent du futur. Sa présence. Un soleil toujours plus large et plus morne dans le ciel d'Occident.
Mille et une nuits, un monde interdit, un monde plein de silence, ciel de sable, dystopie de l'histoire contemporaine. Wells, Zamiatin, Huxley, Orwell, Bradbury. Nous autres dans le meilleur des mondes. Ironie, mélancolie. Regarde, le présent du futur, sa présence. Mort, Morel, Moreau, habitant monstrueux d'une maison monstrueuse. Par moment, je savais que j'étais dans l'île. Par moment, je croyais être dans l'asile. Disséquer les terreurs. Wells, Zamiatin, Huxley, Orwell, Bradbury. Bradbury. Chroniques humaines, poésie de l'irréel. Si l'on ne peut avoir la réalité, Mars au pays d'octobre ou Saturne, automne, mélancolie ou Fahrenheit 451. La science-fiction comme une description de la réalité. La science-fiction. La fiction plutôt que la science. La réalité, autodafé. Le monde naît, on marche sur la tête. Mythe, discours, récit. Hésiode tisse, Homère tisse, Arachné tisse. Mille et une nuits, mille et une nuits tisse le monde. Tisse, le labyrinthe intérieur. Tisse les replis tortueux. Tisse dans le flanc une large blessure. Tisse, la bête en soi, sortie du fond, Moloch Minotaure, habitant monstrueux d'une maison monstrueuse, sortie du fond de, exilé, vomi par la plaine liquide, exilé, maudit, tératomachie, monstrueux tueur de monstres, tuant la bête, tuant l'ange. Infanticide, exilé de même. Anthropologie, anthropologie. Le monde naît, meurt, n'en finit pas de naître, n'en finit pas de se raconter, n'en finit pas de se dire, finit par se prédire. Apocalypse, Saint-Jean, d'autres dieux, la même bête. Serpent primitif, qui est le diable et qui est Satan. Hydre renaissant de lui-même, déroulement d'anneaux lunaires,
vomi par la plaine liquide, exilé, dragon qui est dans Dracula, qui est la bête en soi, qui est maudit, qui est... Cadmus. Cadmus voit. Cadmus veut parler. Il voit sa peau se durcir et se couvrir d'écailles, et ses flancs noirs s'émailler de taches d'azur. Il tombe sur sa poitrine et rampe. Il veut parler encore, mais sa langue se fend et se partage. Il veut parler, mais les paroles lui manquent. Il siffle. Métamorphose. Métamorphose. Le monde naît, n'en finit pas de naître, d'autres dieux. Crédulité, histoire naturelle, bestiaires médiévaux, édification du peuple, édification de la superstition, édification dans la terreur des superstitions populaires. Un pas. De l'homme à la bête. Un pas de la bête au démon. Cynocéphale, Scyapode, Éale, Garou, Crocotte, Cercopithèque, Le Crocotte, Manticore, Basilic, Catoplébas, Tragelaphus, Mirag, Sénade, Myrmécoléo. Nom monstrueux, monstre nécessaire. Mugissement grave, cornes mobiles, poils roux, poils tournés à rebours, génitoire à rebours, cuir dur comme pierre, tête noire,
périssant par l'effet de leur propre fureur, périssant. Ou, pieds fourchus, excessivement rapides, gueule fendue jusqu'aux oreilles, un os continu au lieu de dents, imitant la voix humaine, imitant, trompant, membres inertes et portant leur tête, ventres ailés, fœtus valsant comme toupies, triple rang de dents qui s'engrènent en forme de peigne, la face et les oreilles de l'homme, dressés, crête trilobée, brûlant herbe, brûlant pierre, tuant d'un seul souffle, tuant d'un seul regard, tuant. Pleuvant du ciel, sortant de la terre, coulant des roches. Vision. Bosch, Bruegel, Flaubert, Gênes, Tentation de Saint-Antoine. Tentation. Voir. Savoir. À chaque instant, manquer de quelque chose. Rêver, 1928, 1930, Gariat, Niegariat, 1931, 1936, rêver Marguerite, rêver Faust, 1937, 1940, Gariat, Niegariat, dyschronie, 9 ans, 10 ans, 11 ans. Troubler le temps. Rêver, se rêver, être rêvé, être interdit par la censure. Être interdit, se taire.
1937-1940. Un monde plein de silence. Marguerite, Faust, Staline. Diablerie. L'œil droit noir, le gauche, on se demande pourquoi, vert. Et sous la bouffonnerie, de secrètes allusions. L'interdit de la littérature. Ironie, mélancolie. Grotesque. Journée, zillionnée, dyschronie. L'œil droit noir, le gauche, on se demande pourquoi. De secrètes allusions, interdites par la censure. 33 ans. 33 ans sous le manteau. Par moments, je croyais être dans l'asile. Une vie à attendre. Wells, Zamiatin, Huxley, Orwell, Bradbury. Chroniques humaines. L'homme dans l'œuvre. L'œuvre interdite. L'homme interdit. Rukepsini Gariach. Au diable la censure. Au diable. Diablerie, chroniques humaines, Unheimlich. L'œil droit noir, le gauche, on se demande pourquoi, vert. Je ne sais quoi de familier et de bizarre à la fois. Je ne sais quoi dans les yeux d'un enfant. Je ne sais quoi, l'évidence, Unheimlich. L'œil droit, le gauche. Regarde. Regarde l'harmonie de l'hétérogène, des figures noyées à l'arrière-plan, l'horreur sous la bouffonnerie. Regarde. Regarde dans les yeux d'un enfant, l'allure de la vie, de secrètes allusions. Callot, Goya, disséquer les terreurs. Songe 1, songe 43, le sommeil.